नायतंनाय जत ताकते फोरनो खुलुमका दिनैनि साल जिन बागै बेलाय खाथुक दुमानि साल ताम बागै हिमानिले चिरि खासुकसा चिनि बुबाग्राने पर हामलावखा एटाक खायजाखा गुबुननि अपोजिशन पार्टीनि बरक गुन्डारक बाय o kok no tine ani personally koita bukhaw tongmani kok lukni buskang sanan muska puano chengnai ang khoroksa political person ya khoroksa politician ya ang khoroksa সাধারণ borok ang bujio ani right tamo khaike kaham tamo khaike hamya sabo chaya ang bujio abagi sanam songkha ang kuno party no favor khai sanan thangmani buya pheba chini o jora o tabuni o jora je nugui tongmane chung kokti sayake chini jagote kono option krikha tau ang tipramo thana support khaida abo support khaimani bongma ring tongo tipramo ta tinini sala tamoni bagi asai kha ambodibu chung srai ke nugui tongo kubangma reason ni bisingo chung nugui toje chini tipra sadok pharo especially chung ADC area o tongo chini ADC area busuk kusukjak chini tipra sadok pha busuk kusukjak na sorkari kaham sujog subida mano na kuno development na kuno education kaham jago chini yago kubangma reason tongo chung kongma birmani bisingti chung tabu jorati thangui tongo ke chung o birman rokni yokna bagisi tini bubagrano logeri tongo chi nahar kuno khoroksa boron naslimani bagiya eba buino tola khiklaina bagiya te kaisa jatino chini tolao toninan bagiya chini narmung ongkha chini je manthai abono chuno ruthon hunai kokti sana bagi sungtini o lamo himo pheba nungjakha chini o lamo kebengnai suduk bini borok simiya chini sakni borok chini borok bokongma tongo jara kisa misa busuba mankha abo ang saimea kisa misa sujog subida kokkuti sajakha kisa bini buskango borok bujakha asuk baino bukung torlainai nijene nokni borokno pogoi nije sakni borokno pogoi nije lukoni borokno pogoi nijini borokni lamo kebengi tongphaika aboni bagai buino borok batai tamo sasinani nijini borok si chuno kebengai tinini salo chung asuk kusukjak hingke chung busuk kusujak abo tinino nukjak khatebo kahamge srai ke chini bubagra hai borokno se amti haike atomsa choprok mano hingke nung angle sabo wansuni naidi buskangni salo nung angni chini tamo khomata tong nung jepro pano choprok jagoi mano nung jepro choprok jagano nono sunggala nung kosak de nung kufur de nung kwkrang de nung kormo de nung sungjagala nini bukung bara nini mokol nasigino non kokthese sungyawaino nung choprok jagoi mano hingke tabungni jorano chini bubagra chono thangsangmani ini sakha phiaba nukjakha kwbangma chini bisingo tongo borok asukke selfish nijini kisa misa rang puisa kamainani simi wansago phiaba o rang puisa borokni choito piri jorati borok chai mangla kulugui mangla
bini nijeni busabuti buskangni sala asayano buskangni generation chung nugano a nijeni busabuti ni bagi phano wansungna ni naija amte he jodi wansungma tongkhangke borok tini salo amte heke nijeni borok bai kebengla khamo tei aboni loge loge khaduman loge loge chung nubuno kha chini chin borno hamjangnai kwbangma tinini salo chuno loge rakha hingke chung joto thansangui mansukya phano je kaham businai kubui businai borok tinini salo thansangui kokti salaikha chin bubagra no loge ralaikha ambagui bo aro jotono hambai bo maya parotei kisa khabu khursao hingke thik no tini bubagra no amti heke soprop jakha aboni tui chung jotono khabu dolaijak thamjibo tonglajak phiabang joto sengkrak lukuni borok no ang koinai personally mungsa hamya decision tanadi mungsa thamji tongui eba wansukyawi amte kono samungta khaide je buskangni sala chini bagino tesa jungjalongnai chin bagini kebung phaina amte mungsa samungta khaide abo bubagra ni kok thaibo amtino hingke khana to chongmarini counting ongnai result manai chung hingke chung tabu jarti je nungmani lukurok tipra mothanono hamjago tipra mothanono hamjagoi put burikha hingke ang tipra motha paimani yagolobo tipra motha paimani yagolobo ang lukono koinai thik no chungbai chini borok no kwbangma chaya khaika hamya khaika chung thanai sani saltamo nukha heba borok bai chung kono hamya chaya khaina naingya chung kaisa message chini luko rwna nango je chung bui haigya chuno nasli phano chung hamjangma bai buini bwkhano painai bui rang bai bwkha paijago bwsak paijago chung hamjangma bai painai abo kaisa message ang luko rwna muchungo tai tini amte attack tan bagi khaijakha ani wansung ongkha chuno weak chini bwkhano swaina bagui chuno weak khai phungna bagui chuno borok phunungna nayo nini bubagra se chini yago yogya norok tamo amte heke kaisa message rwna nayo borok chung borokni o sikri mungbai chung kiriya chung kirina kok kurui bubagra bo okongno sakha ta kiriti chung attack khaiya kebono phiaba chung attack khaijakhe chung defend ma khainai abo to chini constitutions bo chuno right ro self defense no right ro phiaba chung nije kebono attack bo khaiya tei kebono kiriya o jorao chung jodi kiri khangke buitebo sepmanai sujokmanai chini o kirimano use khainai borok tesa chuno tola khiklai tonani bagi sepmanai chung o sepno ruya hingke ang kubang kok salia kaham kun tongbai de tei gana gini nini sak salai ro luko no kamini borok rok no kokpit di sabusa ya abo phurungdi kebo bai walaina bo kurui suklaina bo kurui chini tibrasa dofa thik no jora jora sia ongphano asubu sia ya ani kaisa biswas tongo tibrasa dofa kur thanjakhe no tonglainai ajara tabu sia ko sakse borok bujinai sinai o kok kasarina ang tini ani kokno muthakha hambai.